juon ṃōṇōṇō im laḷ eñin ilo limejān aō ilo rainin. Baba Anij Iọkwe eok, Anij Iọkwe eok, kobatok ilo jibboñōn in rainin. Anij Iọkwe eok. Ṃōn ro rej kautiej e, Anij Iọkwe eok. Ilo limejān aō. Anij, kōṃanṃan dekā bwe en kautiej e, ak kōṃanṃan ro me rej. Amen. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn in rainin. Kile ṃoktata Anij. Iuṃwin kakōḷḷe kōjparok aelōñ, baaṃle kein ad. Ṇa juon eo rainin. Eo juon armej kain eo. Ij pād ioon laḷ in Anij ear likūt eō. Ewōr aikuj. Aikuj eo eḷaptata in aikuj Anij. Ejjab Anij in mour kein ad. Ejjab tokjān mour kein ad. Jar kajjitōk ippān aolep bwe jouj im kotak eok baaṃle in aō ilo jar. Elōñ iien laḷ in ej jelōt mour kein ad. Ij wanbōro ilo mour. Ak kaṃṃoolol Anij ewōr juon jikin kajjitōk bōtōktōkin Jisōs. Ilo bok in John, Revelation, 18 jebta, 18 eoon. Ilo men in aikuj in bar meḷeḷe. Im ij jar kajjitōk ippān Irooj. Kotak ilo jar bwe Anij en letok meḷeḷe bwe en kōṃṃane jerbal in. Jabdewōt kōṇaan ko aō. Im kōm ar ilo kwaḷọk kōn meḷeḷe ko an Anij. Āinwōt an Revelation 15 ilo bar raan ko in, jen kōmaat ad maroñ jerbal ñan Anij. an Jetōb. Meḷeḷe an Jetōb. Bwe jen kōjerbale rainin. Im mejān Jetōb ko ad bwe Anij en kōpeḷḷọk. Im jen jab bar ṃad, ak jen reiṃaanḷọk ñan juon in eo enaaj ḷap jepḷaak eo an Jisōs. Ear jab ba men in wōt, ear ba elōñ ruuṃ ioon Jemān. Eo ej kōjro, eo kōjro ej aikuji meḷeḷe eo an Jetōb bwe jen pād ilo ruuṃ eo Jisōs ear kōpooje. Eo ej jeraaṃṃan ñan aolep ri eklejia. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Hallelujah. jabdewōt. Wōt eō, āinwōt ke ña juon ri jerbal eo me ej bar jerbal ñan baaṃle eo. Im ij letok kajjitōk in aō bwe kōj jen jar kake ña bwe ña imaroñ ṃōṇōṇō bar rọọl im jerbal. Koṃṃool. Good morning ñan aolep. Good morning. Ṃokta jān aō itok bwe in jar kōn eddo kein ad jibboñin rainin. Juon wōt ikōṇaan itok bwe in kapijuknen kōn eṃṃan in an Anij. Ilo aṃro kar itok jān Hawaii, ilo aolepen trip in aṃro, kōm kar itōn kerak im bar jar kōn trip aṃro jān Hawaii ñan Francisco. Im aolepen rej eṃṃan wōt. Kōm kar tōpar iien, kōm kar itōn bar boarding ñan bar 21. Ke ij jerjerḷọk wōt, kōm kar jerjer im etal ñan baḷuun eo. Ij jar im ba, Irooj, enaaj kōṇaan bwe kōmro kweilọk baḷuun in kōn kaalikkar e. Ak ij tōmak eok ke bōtōktōkin bōtōktōkin Jisōs enaaj kabar jān ṃail ñan ḷọk baḷuun in. Ñe ewōr jorrāān im problem ilo baḷuun in, kwōnaaj cancel e ilo juon iien eo eṃōkaj. Ak ij tōmak im lōke eok bwe ankilaaṃ men otemjej. Im kōmro jerjerḷọk im leḷọk. Kōm jijet ñan baḷuun in. Kōmro jijet wōt, ejjab etto, raar bar kōṃṃane juon kōjjeḷā im ba, ekwe aolep rej to. To jān wain bwe wain ej orre. Im jej jab maroñ keḷọk kake. Cancel, etile baḷuun eo aṃro ñan bar juon baḷuun. Im aolep armej ro rej jab kōṇaan bwe ren to, rekōṇaan bwe en eṃṃan wain im bar etal. Im rej bar etale wain, ak ij bar jar wōt ba, Irooj, ñe ejjab wa eo in, kwōn bar kaalikkar juon wa, kiiō wōt. Ḷak ilbōk, rej ba ekwe, aolep etal ñan juon bar jikin bwe koṃeañ itōn bar boarding ie. Im kōm ar jepḷaak ñan bar juon jikin, juon gate, etal ñan gate eo juon. Ke kōmij pād ijin, ij bar jar ba, Irooj, ñe eṃṃan wa in, ak kwōn kōṃṃane. Ear jab etto, awa eo wōt ak kōm bar boarding im etal im bar kweilọk baḷuun. Baḷuun in ear eṃṃan tok kōm tōpar ijin ilo Oklahoma. Im inaaj kaṃṃoolol Irooj kōn wāween in me ej kaalikkare ñan kōj ke eban likūt kōj bwe jen etal. Ilo jar, ij ba ejjeḷọk men eṇ ej men. Kōj armej jemaroñ bane men otemjej. Ak etijek im ṃane ñan kōṃṃan jabdewōt ta eo būruon ej kōṇaan ilo aolepen kajjitōk ko an. Im ij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ilo etan Jisōs, eo ej am Master, eo kōmij lōke jān raan ñan raan. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn aolep wāween otemjej ko armej kōmij jab maroñ. Ilo ankilaaṃ jibboñōn rainin kōmij kaṃṃoolol eok kōn rōk Irooj Jemem reḷap. Kaṃṃoolol eok kōn irooj ro am, aḷap ro am, ritōl ro am, barāinwōt armej rein aṃ jibboñōn rainin. Bwe ej itok bwe en represent er jibboñōn rainin. Jān dik ñan rūtto. Jeraaṃṃan tikōn rein, jeḷā ke ededeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan er jān jinoin. Ak ij pād wōt im tōmak im lōke eok bwe kwōj barāinwōt kōjparok er. Kōjeraaṃṃan er jān jinoin ñan jeṃḷọkin jerbal in aṃ. Eḷaptata eo juon kajjitōk epād ioḷapam jibboñōn rainin. Kōṇaan koba ilo juon wōt bōro im juon wōt ḷōmṇak. Im tōmak bwe kwōj jilkintok aṃ naan im kōtḷọk er, kāājmour er, im men ko rej kọkkure er. Aolep ta ko rej itok im kajjioñ kōṃṃani ñan armej rein aṃ. Ak kōm kōṇaan ba ilo naan ko aṃ bwe aolep wāween ko me kōm armej kōmij jab maroñi, bwe Anij kwōmaroñ er. Eñin juon kajjitōk epād ioḷapam jibboñōn rainin. Bwe kōmin jar kake kūr tikōn in juon ṃōttan eo me kwōj ba jabdewōt eo ej nañinmej kōmij bar roñ ippān. Eo ej aolep eddo ko rej pād ippān kōmij bar eñtaan ippāer. Ro rej ṃōṇōṇō kōmij bar ṃōṇōṇō ippāer. Jibboñōn rainin epād ilo juon eñtaan ippāer. Kwōjeḷā jān tūroon eo aṃ eo me kōmij jeḷā kab kanniōk im bōtōktōk maroñ. Ak ij jar kake jibboñōn rainin im kabbōtōktōk jān maroñ ñan nabōjren. Nañinmej ko me kōm armej kōmij jab maroñ bwe Anij kwōmaroñ. Ilo etan Jisōs eo ej am Master. Bwe kōn ri-pitpit ko aṃ 39 juon wōt iaer. Ak ededeḷọk ilo nōṃba eo ilo etan Jisōs. Uñūri jān maroñ ñan nabōjren. Lewōj aolep aikuj in an armej rein aṃ. Ilo juon wōt tūroro im juon wōt pakin. Kōṃṃan bwe naan in enaaj roñ jibboñōn rainin. Enaaj barāinwōt uñūr bōro ko kajjojo jibboñōn rainin. Im men in aikuj ko me kōmij maroñ jab laajrak jibboñōn rainin. Kwōjeḷā. Im ña ij tōmak jibboñōn rainin. Kwōj kapit eo epojak in jar naan in jibboñōn rainin. Aolep ilo jibboñōn rainin. Kapit jān lik ñan ṃaan. Im aolep men ko kōmij aikuji ilo aolepen wiik in ej pedotok. Enaaj barāinwōt men in kōjeraaṃṃan ñan armej rein aṃ. Barāinwōt kaṃṃoolol eok kōn juon wiik eo emootḷọk kōm ar pād ilo ejjeḷọk juon jorrāān ear waḷọk. Ak aiboojoj eo aṃ ak kōm jikin im kōmij lo ke aolep men reṃṃan. Kōnke kwe Anij koṃṃan. Ilo etan Jisōs eo ej am Master. Hallelujah. Amen. eo. Bwe ijeḷā ke Anij ke ej lukkuun enaaj kōpeḷḷọk wūntō in lañ. Jutak eo jeraaṃṃan ṃae iien eo etal im naan aṃ aikuj, jutak eo. Anij in eḷap ej ba. Elōñ iien ña ij kōnono im jet iien, ilo ij jerbal, ij make ba. Elōñ iien ña ij jerbal, ij jab jerbal. Eḷap aō bar ṃuri ñan Anij eo. Bōd. Ak Anij eo. Ak ej ba, naan in kalliṃur. Lañ im laḷ renaaj jako. Ak kalliṃur an Anij eban jako. Eo naan ko an. kōjerbal im rọọl. Ilo bok in Luk, 1 jebta, 37 eoon. Bwe ejjeḷọk naan jān Anij, naan in ṃōjṇọ. Eñin naan eo ej kōṃṃan rainin, jej ettōr roñjake. Eo enaaj lukkuun kōpeḷḷọk lọjilñin in, lukkuun bōke. Bwe naan jān Anij, eban ṃōjṇọ. Āinwōt ṃōṇōṇō ej ba, ekwe, ilo ad kautiej, jutak ippān doon. Āinwōt ad kautiej Anij, āinwōt ad kautiej karijeraṇ, eo ej itōn eḷḷọk tebōḷ in ñan kōj ñan Ṃokta jān wōnṃaanḷọk kōn an iien in, kaṃṃoolol Anij kōn ankilaan ñan kōj. Eo bar kobaiktok kōj ilo juon tōre eo me jejjab meḷeḷe kake ṃōk naan eo tōpar aer kake ejjab. Amen. Ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko an, ilo ṃōk kōn wāween, ilo ṃōk ilo ad ilo Anij kalikkar ankilaan ñan kōj. Ñan kautiej Anij im kaṃṃoolol e. Kile ḷọk ro jipañ barāinwōt, ḷọk. Kile ro jipañ barāinwōt. Kile ro, eo, kobatok ilo jibboñ in ñan roñjake bōro an Anij ñan kōj. Kaṃṃoolol welcome committee in eṃṃan. Kaṃṃoolol music and everyone. Ak choir, juon eṃṃan kautiej Anij, jutak ijin naan eo ilo jibboñ in rainin. Hallelujah. Jino ippān doon. Ikōṇaan jerbal ñan aō Irooj. Hallelujah. Ikōṇaan jerbal ñan aō Irooj, men kein, men kein. eo enaaj itok jān eok Anij ñan kōm. Ḷōḷḷap in eṃool eo Jetōb Kwōjarjar, ña ij jar bwe enaaj kōnono ñan kōm. Kwaḷọk men ko reṃwilaḷ ilo naan eo aṃ Anij. Bwe jen jab roñjake ainikien armej, ak jen roñjake ainikien Anij. Būruōm ñan kōm. Eḷap aō kōppād ñan kōm Anij. Ña in dikḷọk Irooj, kwōn ḷọk wōt. Ña in zero. Kadikḷọk eō ñan zero, reduce eō ñan zero. Im kwe eo kwōn ḷōmṇak im kōnono ilo ña ñan kōm. Ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Ij kōnono men ilo juon eba. Alikkar Anij iien otemjej kōn tōmak. Amen. Alikkar Anij iien otemjej ilo mour ko ad kōn tōmak. Jeban ñan naan 3 jebta 5 kab 6 eoon. Rej likūt mero ṇa iien ṃōttan. Ej ta ṇe, jeban ñan naan. Ri-mālōtlōt Solomon ear leḷọk ñan e bwe en jijet bwe jen maroñ in katak kōn Anij im roñjake ta kōṇaan im pepe an Anij ñan mour ko ad raan otemjej. Ilo 3 jebta, jeban ñan naan 5 kab 6 eoon. Ña ilo jouj im ba amen. Ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, im kwōn jab arōrōr ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Ak kwōn kwaḷọk e ilo iaḷ ko aṃ otemjeḷọk. Innām enaaj bakajein iaḷ ko aṃ. Amen. Jeban ñan naan, ri-mālōtlōt Solomon ej jijet ke ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ. Ejjeḷọk perein, ejjeḷọk kajjitōk, ejjeḷọk ḷōmṇak kake, ak ilo juon naan in jiroñ ke ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ. Amen. Jet iien, jekōṇaan arōrōr ilo eñjake ko ad. Jet iien, jekōṇaan arōrōr ioon kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, maroñ ko ad. Ak Solomon eḷak jijet ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ. Eñin ejjeḷọk kajjitōk kake ijin. Period. Ejjeḷọk question mark. Ejjeḷọk bar ḷōmṇak kake, ak ej ba, lōke kōn aolepen būruōṃ. Im ej ba, im kwōn jab arōrōr ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ. Amen. Jet iien jekōṇaan arōrōr ioon jeḷāḷọkjeṇ kein ad. Kōnke jeḷā lale eṃṃan ad mour. Jeḷā lale jekjek. Jeḷā lale ewōr men ko rejemaroñ kōṃṃani. Ak ej ba jab arōrōr ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, jeḷāḷọkjeṇ arro ejjab itok jān kajoor eo an Anij, itok jān Anij. Amen. Ej itok jān eñjake eo an juon ānbwin. Jeḷā deḷọñ an eñjake an juon ānbwin, elōñ ḷōmṇak ko rej itok ñan kōj ñan kajeorḷọk kōj jān ad arōrōr wōt ippān Anij. Amen. Jeḷā deḷọñ an ānbwin im lo kōj jekajoor, elōñ kain ḷōmṇak ko me eṃōj aer wōt jān Anij, arōrōr ippān Anij. Ak jeḷā ilo diwōj jān ānbwin im itok im ḷōmṇak kōn Anij im maroñ an, ewōr men in bwilōñ ko me rejjab itok jān kajoor ko ad. Amen. Eṃṃan naan Solomon kōnono naan ej ba, kwōn lōke Jeova kōn aolepen būruōṃ, im kwōn jab arōrōr ioon jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, ej ba kwōn kwaḷọk e ilo iaḷ ko aṃ otemjej. Kwaḷọk Anij. Kōnke ij ḷōmṇak unin an ri-mālōtlōt Solomon kwaḷọk naan, kwaḷọk Anij ilo iaḷ ko aṃ otemjej. Kōnke ej kajoor eo. Ej men in bwilōñ eo. Ej men eo me kōrọọl kake im jab kwaḷọk kōjro make, ak ewaḷọk Anij, ekōṃṃan bwe jabdewōt wāween ko repen, remetak, Kajjookok im ejjab lo pepe eo an Anij, ren ṃōñā tōl in ṃaan. Kōnke pepe eo an Anij ñan er, Jeremaia ej ba, ñan bōktok juon kōjatdikdik eṃṃan. Kōjro ḷak lo pepe eo an Anij im likūt kōjro ilo ṃaanḷọk ioon jeḷā im kajoor an Anij, ewōr men ko me armej rej kallimjek kōj, arro ilo arro ṃakūtkūt kaki, ej ḷak ejjab kōn kōj. Ak ewaḷọk Anij eo ad. Kōn tōmak in me Anij ekōṇaan bwe kōjro en ukōt laḷ in kake. Setan ear ṃōn jikin kalliṃur in ba, eṃool, eṃool. Eñin an Anij leḷọk kalliṃur ñan Adam im Iv bwe ren jab etal ioon jeḷāḷọkjeṇ ko aer im maroñ ko aer. Setan ear ṃōn kajjitōk elōñ kein wāween, eṃool, eṃool, eṃool. Bwe ta Setan ear ṃōn, ear upside down ilañ in. Ekar kapedo laḷ in, ijellọkin an kar jerak, ear ḷōḷḷap pedo. Kōn kāālōt an Iv im Adam eo aer kar jab etal ioon, eo aer kar etal ioon jeḷāḷọkjeṇ ko aer. Ak kaṃṃoolol Anij ke eḷak lo bwe men kein rej jab aikuj pād wōt tok aer pād, ear letok jikin bwe en bar itok right side up laḷ in. Amen. Enaaj bar kōjertak laḷ in bwe en barāinwōt waḷọk ke Anij eo etal. En barāinwōt waḷọk ke jej likūt būruod im ṃōñā ko ad ippān Anij. Im ejjab ippān armej. Im ej ba kwōn kwaḷọk e ilo iaḷ ko aṃ otemjej, innām enaaj bajjek iaḷ eo aṃ. Bwe keememej an ba ñan Ebream. Ebream, Jenesis 11, 1 ñan 6. Etal in, diwōjḷọk jān ānen. Etal in ānen aṃ, ijo ānen, etal in ānen jinoṃ, etal in ānen jeṃaṃ. Etal ñan juon jikin eo inaaj bajjek ñan eok. Anij eḷak kōṃṃan men kein ke ej jilkinḷọk kōjro ilo arro jekjeḷā ta eo ad. Ak ilo arro etal wōt ippān Anij kōn aolep būruōrro, aolep men ko reṃṃan rej kōttar iṃaan. Eba diwōjḷọk. Ebream eḷak diwōj, eba ejaje ia eo ej ilọk ñan e. Ak ear diwōj āinwōt Anij ear ba, diwōjḷọk ñan ijo inaaj bajjek ñan eok. Aolepen iaḷ ko an Ebream, ear kwaḷọk Anij ilo iaḷ ko an otemjej, ear iaḷ in jeraaṃṃan. Amen. Ear iaḷ in pād ilo kōjparok. Ear iaḷ in pād ilo men in bwilōñ eo an Anij ñan mour eo an. Aolepen bōkḷọk an Ebream, bwe en loe. Ak ej kalikkar ke Ebream ear etal kōn loe. Ear etal kōn ke ekōṇaan etal. Ear roñjake ainikien Anij im etal kōn jab lo ia eo ej ñan e. Tōmak. Tōmak in. Tōmak in Anij ekōṇaan bwe armej ro an ren etal kake. Kwōn jab etal, kwōn jab etal kōn loe im jeḷā, ak eron etal kōn arro etal ñan ta eo Anij ej ba. Erom ñan Matu 8. Kalikkar Anij iien otemjej kōn tōmak. Kalikkar e ilo naan, naan in Anij. Ilo jerbal, jerbal eṃṃan, jerbal jiṃwe. Ilo kōnono, kōnono eṃṃan im kōnono ñan kalōk jerbal in an Anij. Im kwaḷọk Anij ilo naan ko ad. Amen. Matu 8. Glory to Jesus. Lale naan ṇe an Jisōs ñan ri-kaḷooran. Men kein rej pād rej waḷọk ñan kalikkar ankilaan Anij. Amen. Lale. Luk 15 jebta. Jen kōnono ippān doon ilo 1 ñan 6. Ak jen kōnono ippān doon ilo 11. Leḷọk ñan 13 eoon. Amen. 11 eoon ñan 16 eoon ej ba, eṃṃan koṃ, armej rej kajjirere koṃ im maroñ koṃ, im naaj ba naan ko otemjej renana ṇe koṃ, ej ba, riab wōt kōn ña. Amen. Lale, ej ba, eṃṃan koṃ. Lale naan ṇe an Jisōs ej juon naan in, āinwōt ukot, ukot jān inepata an eṃṃan. Etke rej ṃōṇōṇō, etke rej ṃōṇōṇō ke rej ba ñan e? Etke rej ṃōṇōṇō ke men ko reṃṃan rej kōṃṃan kōj? Lale naan ṇe ej ba, eṃṃan koṃ. Āinwōt juon men in bwebwe ñan armej. Juon men in jajeḷọk eṇ ñe ij ro im lale aṃ ṃōṇōṇō ak rej leḷọk. Amen. Ñe ij ro im lale aṃ ṃōttan ak rej kōnnaan eok. Naan ṇe an Jisōs ej ba, eṃṃan koṃ ñe armej renaaj kajjirere koṃ im maroñ koṃ im naaj ba naan ko otemjej renana ṇe koṃ, Jisōs ej ba, riab wōt, riab men kaṇe. Amen. Riab men kaṇe. Ak ejja, iḷak rupe kwō jab, iḷak rupe kwō jab ṃōṇōṇō. Ak ej ba, riab men ṇe. Riab men ṇe kōn, riab wōt kōn ña. Rej maroñ eok kōn ke ña. Rej dike eok kōn ke ña. Rej jeṃḷọk ippaṃ kōn ke ña. Ekwe, kōn ke kwōj kaalikkar Anij ilo iaḷ ko aṃ otemjej. Kwōḷak kaalikkar Anij ilo iaḷ ko aṃ otemjej. Rej riab wōt. Rej ba naan ko otemjej renana ṇe, Jisōs ej ba riab. Amen. Kariab in men ko ilo mour in kōn ke ejjeḷọk kobba eṇ, ejjeḷọk maroñ. Kariab in nana ko ilo mour in kōn ke Anij kwaḷọk eṃṃan eo an, ej juḷọk aolep nana. Lale, eṃṃan, ej ba, koṃwin lañlōñ im kanooj buñbūruōmi bwe eḷap jidikdik ñan koṃ ilañ. Bwe āindein ear meḷeḷe ri kanaan ro ṃokta jān koṃ. Kaalikkar Jisōs, ak kaalikkar Anij ilo iaḷ ko aṃ. Ej bōktok ñan eok metak. Ej bōktok ñan eok jañ. Ej bōktok ñan erro, ak erro jool ilo mour in. Ro nukun rej etal jān kōj im meḷeḷe kōj. Ro reṃṃantata im rej ibūro, rej ilọk jān kōj kōn ke eṃōj aṃ kōjparok eok kōn kaalikkar ke Anij ej ippaṃ iien otemjej. Kwō kaalikkar Anij, lale ej ba kōttōmakmak ḷe. Ṃaṃa ḷe, ej ba kōttōmakmak. Ta ḷe ej ba, ta? Naan ko an laḷ in. A Jisōs ej ba, riab wōt men ṇe. Riab. Men eo ilo mour in riab. Aṃ, aō kōṇaan in bar juon riab. Ekwe, ña ij kōṇaan in ñan eok. Men eo ña ij kōṃṃane ñan armej eṇ, enaaj jutak im itok ñan ippa. Kōn riab men eo. Amen. Riab. Aolep men ko me kwōj lo kōn mejaṃ im ḷak jān men kabuñbūruoṃ, riab. Ak men ko kwōj jab loi im kwōj kōṃṃani kōn pepe eo an Anij, ej bōktok ñan eok lañlōñ im ṃōṇōṇō. Lale, jān Piter. Ej ba kwōn kanooj lañlōñ im ṃōṇōṇō. Bwe eḷap jidikdik ñan ro rej, ñan ro jidikdik ñan koṃ ilañ. Bwe āindein ear kōṃṃan ñan ro ṃokta jān koṃ. Eḷap jidikdik. Eḷap jidikdik eo Anij ej letok. O, ej kōttar aṃ anjọ. Ej kōttar aṃ kwaḷọk e. Ej kōttar aṃ kwaḷọk ke kwōj mour ñan juon Anij eo ejjab Anij in reitok kalimjek, ak Anij in kwaḷọk men in bwilōñ eo an ilo mour ko ad. Amen. Amen. Elukkuun eṃṃan Anij. Kiiō, ej Piter ej ba, koṃ jọḷọk in laḷ. Jisōs ej ba, koṃ jọḷọk in laḷ. Ro rej meḷeḷe, ro jerbal ko aer in mour ñan Anij, ej ba, koṃeañ ke, koṃeañ jọọrḷọk. Ej ba, ejako nemān naaj jọọrḷọk. Ej ba, naaj jọọrḷọk kōn ta? Ej ba, innām enana im rej jọọrḷọke im armej rej juuri. Lale jerbal ṇe an jọọr. Elukkuun alikkar. Jerbal in jọọr, ej ba, koṃeañ ri kōjparok laḷ. Koṃeañ ri kōṃṃan bwe Anij en kwaḷọk kajoor eo an ioon laḷ, ñan kōjparok laḷ bwe en ejjeḷọk jorrāān ie. Jerbal eo an. Ilo ad ta? Ilo ad kaalikkar wōn eo jej mour ñan e. Ilo ad kaalikkar wōn eo jej etal ippān. Im ta jerbal in, wāween arro kōnono ñan kaalikkar naan ko arro, ke ro ej kōnono āinwōt an Anij kōnono. O. Kōn tōmak in. Ke wūn in arro pād im dāpij jerbal in an Anij, im kōtḷọk bwe en alikkar Anij ilo mour ko ad, kōn ke ro tōmak Anij. Ejjeḷọk kajjitōk ilo an, tōmak ke ejjeḷọk kajjitōk ilo an. Tōmak eṃōj, ejjeḷọk bar. Bwe ñe ejjeḷọk tōmak, eṃōj ke ro bar uññūr Anij. Anij ejako ilo jerbal ko ad. Anij ejako ilo kōnono ko ad. Kōnono ko ad, kōnono bajjek. Im jerbal bajjek. Ak kōn tōmak in, ej dāpij tok Anij ñan mour ko ad, bwe en ukōt juon men epen ñan juon men in bwilōñ, ekwe kōn tōmak in an Anij. Ke ro tōmak ke ewōr juon Anij, emaroñ kōṃṃan. Amen. Ke ro tōmak ke wōn ear itok ñan jikin jar, ke ro itōn kabuñ ñan Anij. Ke ro itōn nōbar Anij, meḷọk Anij, ej juon eat eo ilo eat otemjej. Ej ba kiiō koṃeañ jọọrḷọk laḷ. Ñe ejjeḷọk jọọrḷọk, enaaj jọọrḷọk in ta, ej ba, innām enana im rej juuri im armej. Rej jọọrḷọk im armej rej juuri, ej ba, ejako jọọr. Ejako jọọr juon eok. Eban kōn, amen. Jọọr in ej deḷọñ ippān iien in kōjparok kanniōk in bwe en jab jorrāān. Iien ḷọk in aer jọọrḷọke, ke ro itok im tebōl in, tebōl ippān doon in, rujeb bread ippān doon in, juon eok jọọrḷọk e, ennọ iien kōn jorrāān ie. Ej ba koṃeañ jọọrḷọk laḷ. Kōjeañ dāpij kōjparok an Anij ilo mour in. Ñe ejako ri Kristian, laḷ in enaaj ṃadḷọk. Amen. Ke gospel ear jako ilo laḷ in, armej raar ṃadḷọk ilo Ṃajeḷ, armej raar jej ṃade ilo kōtọọrḷọk bwe aolep raan, raar tōl in aer. Ak kōn naan in Anij ear lo, ukōt būruon armej, armej raar jino er im jọọr ñan kōjparok aenōṃṃan eo an Anij. Ej juon Anij in, ej juon Anij in kwaḷọk e bwe jen tōmak e ke ñe ejjab e, innām eban kōj. Eñin wanlaḷḷọk ilo 12 eoon, 13, 14. 14 ej ba, koṃ meram in laḷ. Jikin kweilọk ej pād ioon toḷ, reban ṇoje. Armej ejjab kile ḷaam im likūti iuṃwin jāpe. A ioon jikin ḷaam im ej kōmeḷeḷeḷọk ro otemjej naan in. Āindein kōn romaak ami meram iṃaan mejān armej bwe ren lo jerbal ko reṃṃan im nōbar. Ej ba, armej rej nōbar Jemān laḷ kōn ke rej kaalikkar Anij ilo e. Amen. Ej ba armej ejjab kile ḷaam ḷōmāe. Bōktok juon bakaj in. Eṃōj, ekōn ṃōj aō tile ḷaam eṇ, im ilo ḷaam eṇ, ej ba juon bakaj eṇ. Kapidoon ṇa ioon ḷaam eṇ. Ewōr ke tokjān aṃ ḷaam eṇ? Ejjeḷọk. Amen. Ak ej ba kwe meram in laḷ. Ta jerbal eo an? Kaalikkar meram in an Anij ilo kōj. Bwe en romaak ro jet. Bwe ro jerbal ro kallimjek eok kōn meram eṇ kwōj pād kake, rej kallimjek eok im jab lo eok, ak rej lo meram in Anij ilo mour ṇe aṃ. Kiiō ej ba, ro rej lo meram in Anij ilo mour ṇe aṃ ba, rej lo jerbal ko aṃ reṃṃan im nōbar Anij. Rej jeḷā ke ejjab kōjro. Rej jeḷā ke jaar mour āinwōt an laḷ in mour. Jaar ṃakūtkūt āinwōt an laḷ in ṃakūtkūt im kōnono. Ak ālikin ad itok im likūt ḷaṃ im meram eo an Anij ilo kōj im pere kōj ḷaṃ eo an Anij. Ewōr juon meram eo ḷōṃaro. Ejjab lōñ. Ejjab lōñ bwe aṃ ba, kallikūk kain eo 70 wōt. Kallikūk eo an lukkuun bwilōñ in iaan loe. Ak lale ṃōk. Eṃōj an Anij ukōte im ukōt turin puktokin bwe kwōn jab lo puktokin eo ṃokta. Ak kwōn lo puktokin Anij. Amen. Ij ba kaalikkar Anij ilo otemjej kōn tōmak in. Kōn unin ad mour im jerbal, kōnke Anij eṃōj an bōktok kōj jān jerọwiwi in mej. Mej ioon debwāāl eo. Im aolep in ej ba, Jisōs ear ba, Jema, it is finished. Meḷeḷe in, ededeḷọk baat eo an bwe en kōmaroñ kōjro. Ta eo ejjab waḷọk, ruṃwij wōt kōjro. Ruṃwij wōt arro itok im kōnono āinwōt Anij ej kōnono, tōmak in an Anij, mour kwōjarjar iṃaan men in Anij, eḷap jān kōnono waan, eḷap jān jerbal nana, eḷap jān ruruwe, eḷap jān riab, aolep men kein, im itok im kaalikkar ke kwōj mour im jerbal ñan juon Anij eo ejjab mej. Amen. Aolep men Jisōs ear ba, juon alen ba, Anij ejjab mej. Ijeḷā ej mour, Anij ejjab mej. Arro ñan ṃōk, naan ko arro remej. Amen. Jerbal ko arro remej. Men ko rejjab kaalikkar Anij rej waḷọk. Ak lukkuun ṃool eo, ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, ilo aolep iien otemjej, Ṃande ñan Ṃande, awa ñan awa, Anij ej mour ilo mour in ad. Naan ko kwaḷọk ilo. Amen. Kāālōt, ak kaalikkar Anij ilo otemjej kōn tōmak in. Reḷak lo eok ilo jikin jerbal, rejjab lo eok kōn kwe. Im rejjab lo eok kōn ña. Ak rej lo meram in Anij ilo kwe. Ña ṃōk ilo jikin jerbal. Ekwe, koṃ roñjake naan ko rejjab ṃool. Koṃ roñ im bọọk ilo ṃakūtkūt ko aer. Kwōḷak kōjenolọk eok jān ro rejjab mour ñan Anij, kiiō kōn Anij eo. Make iaan, ak ta ṃōk. Eṃṃan make iaan jet. Ak ej ṃōk kōn ke, ke rejjab kōṇaan in bọọk im roñjake ṇe men ko, rej lōñ in, ej roñjake rejjab men kalōk kōj. Jino ṇa ilo mour in jerbal in an Anij ilo Baibōḷ eo ejjab tōp jān pein. Baibōḷ eo ejjab tōp. Ña ij jerbal Baibōḷ in. Baibōḷ eo ej pād ilo pein. Ioon ri-, ak ri kajjioñ im kajjioñ. Iar lo rej ṃōk ta eo armej rej ba. Ej iar kwōle. Ikōṇaan ṃōñā jān naan in an Anij. Ej pād ilo an backpack eo ak Baibōḷ. Ejjab tōm jikin jerbal, break. Ṃōñā in raelep, ij ṃōñā ak Baibōḷ in ṃōñā. Juon kōrā eo ba, kwōj jar ia? Ṃōñā in raelep, ij jar ia? Eo ej ba, elukkuun meḷeḷe. Ak eo ba ej lukkuun meḷeḷe eo an Jisōs eo ba, ak kwōj jar ia? Ba kwōj jar ia? Kōn aṃ ej bōk Baibōḷ, kwōj jab jibwe. Ioon ta eo, bwijin bwijin armej. Iar lōñ roñ, iar pād wōt im bar kōtḷọk Baibōḷ. Iar lōñ roñ, iar lōñ roñ. Eo ej jab kōṇaan roñ ta eo. ippān e. Irōk in ej jab irōk in. Deacon ej jab deacon. Ña juon youth. Ak iar kaalikkar Anij ilo mour eo aō. Ij jerbal itok, kōpeḷḷọk Baibōḷ aō im riit naan ko an Anij. Rej jijet jān jāniji, rein im kōṃṃan im bwe ij riit wōt. Ij jab mejki, ij jab mejki. Ak Anij āinwōt ear katakin eō bwe in etal jān maroñ ko aō. Etal jān jerọwiwi eo aō im kajoor eo aō. Itok ñan e. Kāālōt e. Im kaalikkar Anij ilo ña, ilo aō jerbal. Men in kapo armej, aet. Men in kapo reḷḷap armej. Elukkuun eḷap, kiiō ṃōk waḷọk ilo mour. Aō kar mour. Iar jeḷā wōn mour ñan e. Iar aikuj jeḷā juṃae eta ko an mour. Eo iet, kōn ña in kaalikkar Anij. Eo in mour ñan e. Hallelujah. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Eba aṃ ejjab tile ḷaṃ, likūt iuṃwin jāpe, a ioon jikin ḷaṃ, bwe en kōmeḷeḷe ro otemjej ilowaan eṇ. Naan ṇe Jisōs ej ba ke, ke ro jab aikuj in ṇooj wōn ke eo. Ke ro jab aikuj in tile im kōttan ñe. Bwe ilo mour in an Anij, jerbal in an Anij, bwijin, bwijin, bwijin kōttan ñe. Amen. Āinwōt ñe. Iṃaan men in armej, woo-hoo. Eṃōj jar, jekdọọn kain, rej kōttan ñe. Ej kōttan ñe. Ekwe jerbal in an Anij, ejjab jerbal in kōṇaan pepe ko ad, kōttan ñe. Āinwōt ña ij lukkuun mour ñan Anij ilo Jabōt, elukkuun jejjet Jute aō in, kōṇaan juon wūtōñ. Jibtūṇak im Jabōt, ñe Jabōt. Im ṇo ñan jikin jar. Eba armej rej jab tile ḷaṃ im likūt iuṃwin jāpe. Ak elukkuun ṃool eo, elukkuun ḷaṃ eo. Emarok. Lowaan būruō, itulik emarok ak ilo wa, ennaan marok. Anij wōt ej loe. Ej lo jerbal ko ad. Im ej lo naan ko ad. Im ej lo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Im Anij ekōṇaan bwe en ba, armej ejjab tile ḷaṃ im likūt iuṃwin jāpe, a ioon jikin ḷaṃ, im ej kōmeḷeḷe ro otemjej rej pād ilowaan eṇ. Likūt eo im kaalikkar e. Likūt eo im jikin ḷaṃ ṇe. Likūt eo im tebōḷ ṇe bwe en maroñ aolepen naan ṇe. Im kaalikkar. Ej joñan eo ba, amen, en romaak ami meram iṃaan men armej, bwe ren lo jerbal ko ami reṃṃan. Amen. Im nōbar Jetōb. Eoon Anij, nōbar Anij ilo mour eo, bwe juon kajjitōk. Ewi wāween an armej nōbar Anij ilo mour eo, kōn naan ko aō rej jeṃṃan. Eṃōj jar, jekdọọn naan. Ebata, ta eo kain, ebata eo. Bwe jeḷā. Eba eo tōre. Eba eo eṃṃan. Eba eo eṃṃan. Iar roñjake juon ankill iṃaan eo. Ewe, armej ro rej kōṃṃan jerbal ṇe. Ejjeḷọk aer maroñ. Ak Anij enaaj ṃaak wāween jerbal ṇe. lukkuun būroṃōj. Ña ilukkuun būroṃōj, ña ilukkuun ejjab naan in ewōr aō maroñ. Imaroñ. Ekwe, ña in kalikkar Anij. Amen. Ilo ṃaan. Rūkaki eo eḷap an ba, bwe ke, bwe ejjeḷọk men eo men. Anij eo ej maroñ in jerbal ñan e. A ej kalikkar ba, ejjeḷọk men emen ñan Anij. Naan emen ej men ej waḷọk. Eban ej ñe. Ekwe, kwōj kalikkar Anij. Naan eo aṃ naan in peran. Naan eo aṃ naan in kakajoor. Naan eo aṃ naan in kōḷmānḷọk jerbal in mour in kwōjarjar eo aṃ ñan Anij bwe Anij en lo jerbal ko an, en lo tōmak eo aṃ im kōṃṃane juon men in peran. Amen. Bwe tōmak ej kabuñbūruon Anij. Iar būroṃōj. Bwe eñin juon rūkaki. Ebar juon naan in pere. Im naan in luuj. Luuj ejjab ke luuj, ejjab ke naan in. Amen. Ak ba āindein en romaak ami maroñ iṃaan mejān armej bwe ren lo jerbal ko aṃ. Iien ñe ikōp, eban waḷọk kain aiboojoj an Anij. Amen. Ñe ipere, eban waḷọk juon men in bwilōñ Anij ej bwe en kōṃṃane ilo ña. Ak iḷak tōmak, im iḷak kajoor, im kwaḷọk Anij ilo mour eo aō, ekōṃṃan bwe ta problem eṇ waḷọk, riab wōt. Amen. Eba ta, men kaṇe riab wōt kōn ña. Riab in nañinmej ṇe. Riab in problem ṇe. Riab in men kaṇe. Aolep men eo kwōj loi. Im rej waḷọk. Im rekōmmeḷọk. Riab in. Aō ṃool Jisōs. Eba riab in. Eba ej ṃool. Amen. Jisōs ej pād ilo kwe, im ej pād ilo ña, ṃool eo an. Ekōṃṃan bwe eo an Anij. Ña ij ṃool, ij mour. Amen. Ij iaḷ eo, ij ṃool eo, ij mour eo. Jabōn Kōnnaan 17:1. Amen. Hallelujah. Ewōr ilo ṃan ippān Jisōs im mour ippān bwe aenōṃṃan eo eḷaññe. Amen. Aenōṃṃan eo eḷaññe, jekdọọn ṃō im kōto, ak kwōḷae. 17 kab 3 eoon. Ñan loe? Okay. Ej ba kwōn likūt jerbal ko aṃ ṇa ippān Jeova. Im pepe ko aṃ raar pen. Naan ṇe jān ri mālōtlōt joñan. Likūti jerbal ko aṃ ṇa ippān Jeova. Ilo ukok eo ej ba, kwōn likūt jerbal ko aṃ ṇa ippān Jeova. Im enaaj kapin pepe ko aṃ. Likūt jerbal ko aṃ ṇa ippān Jeova. Enaaj kapin pepe ko aṃ. Ak ilo ukok ṇe kiiō ej ba, kwōn likūt jerbal ko aṃ ṇa ippān Jeova. Im pepe ko aṃ ren pen. Ta pepe eo aō? Ña in anjọ. Amen. Ña in anjọ. Ta pepe eo aō? Ña in mour im kajoor kōn jerbal in an Anij im tōmak. Eñin pepe eo an Anij. Ta pepe eo aō? Bwe ña in iọkwe oruturū im āinwōt ña. Pepe eo an Anij eo kōj. Kwōḷak riiti naan eo an Anij. Ej itok pepe eo an Anij ñan eok, im ej ba kiiō likūt ṇa ippān Anij bwe en kapin eok. Ta pepe eo aō? Bwe en eṃṃan. Pepe eo aō ñe kwōlōñḷọk im ṃan wōt. Aō tanooj. Anij ej ba, eñin ej jiṃa. An laḷ in ba, tanooj. Ewōr ṃōttan jibwibwi ilo kōḷmānḷọkjeṇ eo, Anij ej ba, eñin ej men eo ij kōttoot ṇe. Bwe kwōn kwaḷọk ṇa ilo aō mour. Kwaḷọk Anij. Amen. Ej ba, ṃōj an ej ba, koṃ kanooj lañ eo ṃōṇōṇō, armej rej pād ilo koṃ kajjirere kake koṃ. Ba naan ej ba, kwōn lukkuun ṃōṇōṇō. Eo ṃōṇōṇō. Bwe ḷōmṇak, bwe ḷōmṇak, bwe jeḷā jikin arro, ṃaṃa, eo ṃōṇōṇō, eo ekar lọji. Ekar bōk. Ibukwe juon baaṃle im lale an bōktok en tọọr. Ilo lale bwe jab illu, bwe jab illu, ak bwe jab ṃōṇōṇō. Im naan in. Ij ba ta eo ij ba. Ij ba bwe men eo Anij ej lukkuun kaalikkar ke jibukwi wōt eṃṃan kōn, jibukwi wōt nana kōn eṃṃan. Ebata, kwōn kanooj in lañ eo eṃṃan. Bwe men eo rej kōn nana. Kaalikkar Anij ilo mour ko ad mej. Mej jān illu, mej jān inepata, mej jān kaji, men ṇe eḷap ilo mour in kaji. Iar ukeḷọk ine. Iar illu. Iar illu bajjek naan ko me ejjab tōllọk wōt, tōllọk wōt Anij ba. Ak kōnke ij kwe ij jeḷā ṃōk Anij. Im ij ba, Irooj koṃṃool. Elōñ illu, elōñ jerọwiwi ñan mej ak jerọwiwi aō bōk, elōñ jerọwiwi ejjab ñan mej. Ña ij illu in kōm. Ij illu kake. Elukkuun ṃool eo ejjab kuṇaō bwe in kar ba jet kain naan. Naan in ekajet, naan in ekajet kain. Bwe naan in an Anij ej ba, kalliṃur in. Eo, jeḷā tok ioon men kein ke. Eo, jeḷā jān ippān Anij ke. Kwōj illu ñan lañ in. Amen. Kwōj bar illu ñan lañ in. Kwōj bar illu ñan lañ in, men kein. Im jeḷā ke ejjab ṃōttam. Kwōkōṇaan kōṃṃan juon men eo me, āinwōt, ñan kōrọọl ḷọk. Anij ba, ñan lañ in ṃōṇōṇō. Ij lōñ ñan lañ in ṃōṇōṇō, eo ej tata koṃeañ, ejjab ṃan. Inepata ñan eṃṃan. Kwōj jeṃḷọk bwe kabbokbok ñan Jisōs. Jeṃaan men in jerbal ko ad ippān Anij, amen. Jab ḷōmṇak eo in jeḷā ro ad. Jeḷā ro ad ke, enaaj bōkḷọk kōjro ippān lañ in ḷọk. Ekwe, ilo jān kanniōk. Jab ḷōmṇak eo in jeḷā ro ad mour in. Jab ḷōmṇak eo in inepata kwōj ilo ilo mour in. Bwe inepata, kōjro ej ba wōt eṃṃan, kōjro etal ippān inepata ḷọk, ekōṃṃan bwe en wōr kain kein. Inepata, complain. Complain. Lukkuun kauwōt ñan mour in juon, mour an juon ri-Kūrjin, ejjab aikuj in mour in complain. Amen. Complain ke elukkuun kauwōt. Kōnke ej bōkḷọk bwe ippān inepata eo ḷọk ñan ijo eo. Aenōṃṃan eo Anij ej wanlōñḷọk ñan ijo eo. Amen. Ej waḷọk Anij ilo mour ko ad. Eo ej jutak ippān doon. Eo ej jutak ippān doon. Im Anij ear ilo bok eo. Bok eo ñan kōj. Ṃaantak eo, ṃaantak eo, ij jar ilo bok eo, eo, juon naan. Naan in jiroñ armej rein. naan in kalōk er im jab tōprak er. Bwe ilo likin loklok, jikin kalōk er. Ejjab jikin lo eok. Ñe ikōṇaan lo eok, im bōktok eok ñan juon jikin eo im kōṇaan eok ṃōñā. Bwe eṃṃan. Inaaj lo eok ilo juon jikin eo me Hallelujah. Amen. juon tebōḷ iṃae, iṃaan mejān ri-kōjatdikdik. Kwaar tōpik barāinwōt im oil, aō kab elōñ ānbwinnier. Eṃṃan wōt im jowi ṇae mour eo an ri-jiṃor. Im inaaj jokwe ilo iṃōn Jeova ñan ilo. Jemem ilañ, ej kōm aelōñ, kōm kōṇaan kōṃṃan laḷ, kōṇaan ioon laḷ. Barāinwōt ñan kōm kijem rainin, jeḷā aṃ ṃool ippaṃ. Āinwōt ñan jeḷā aṃ ṃool ippaṃ. Im jab āinwōt kōm kapool, lọmọọren kōm jino nana. Ke aṃ aelōñ, kajoor, im abwin indeeo, im ren nejin Anij im ro rej ba, Amen. Eḷap bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ikōṇaan kaṃṃoolol ṃokta jān an letok ñan eṃṃaan ro ilo break in ijin ṃae. Ilo ekar rainin, an karuo in. Ikōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn juon naan eṃṃan, naan barāinwōt tikōn rein, aolep ro raar kōpooj. Im ṃokta jān an letok ñan eṃṃaan rein, ke jen wōnṃaanḷọk wōt kōṃṃane ḷọbabūrin eo an. Naan jeḷā ej kōḷḷā in naan. Ak ñan jerbal in naan Anij, eo bro. Ej juon jeḷā. Eba, worship. Ñe eṃōj, jen letok ñan eṃṃaan.